Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله, баккъала а Далла, كره لكم, ца деза цунна, кхо хӀума ца деза цунна». ХӀун кхо хӀума ду? «قيل وقال, эларий, бахарий ца деза Далла». Цундела хьайн мотт ларбелахь эларах, бахарах. «وإضاعة المال, хьайн дуьненан даьхни эрна дохкар, и дезаш вац боху Дела. Масала, игрищ дуй, компьютерни игрищ чохь, игрищ ловзуш духкахь иза. Эрна духкуш вахь. ХӀун пайда бен ахь, вон а вахана, игровой чу а вахана ловза хьо? Или хьайн бер чу-чу а дахийтина ловзийта ахь? ХӀун пайда бен ахь? Хьайн дегӀана хӀун пайда бен ахь? Оцу хьайн берана хӀун пайда бен ахь? Цхьа а пайда ца би-кх ахь. Эрна ахча доьхку-кх ахь. Эрна ахча доьхку ахь. Цундела ахь духкуш долу ахча я дуьненан пайдена хила деза, я эхартан пайдена хила деза. Дуьненан пайдена дацахь, я эхартан пайдена дацахь, хьо хьанах тера ву аьлча, и ахча хьаъ яц цунах, тӀетесна стаг вац цунах тера ву-кх. Цхьа а пайда ца бо-кх, мел ву хьайна зен дикъахь. КхозлагӀа хӀун ду Далла ца дезаш? «وكثرة السؤال, дукха хеттарш дар Далла дезаш дац. Динехь я дуьненан белхашкахь а. Цундела ша боккхуш болу ког буй, и эрна баккха мегар дац. Ша кховдош долу куьг дуй, эрна кховдо мегар дац. Дала декъал дойла вай.